Las roha pajuk panglot hamu se aliak kadongan di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adoraso majaha sipa kusor-kusor ni rohata sumulu mahita martangiang. Las roha nami adi di bata amanami utong diramutiho kami. Yak kahulaon nami na maragam di perdalanan nami jala jupang tikina nuaeng lako manangihos yan natam asa ado pergugu nami pergugu pertugian nami lako mangulak kahulaon di tonga-tonga ni mulon asi marokam urasi kami sian kekurangan kadusaun nami di bagasan perdini asa tamahan yan itu kamarsaon dohot ko nabadiyan Din matotong napakotor rohan namin do marguguyok kami lako mangula lomoni roham. Puji kami ko di bagasan anak mo Jesus Kristus naong makokopan. Amen. Dia muna aliak kadongan ia si pakusor-kusoron ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan susu na tama. Nah di enak siang sada Petrus 2 ayat sada sahat itu jala ayat sipatuduna 5 siang ayat 2 nama dok songon poso-poso naik baru tubuh wasang mahamu disusun atama aso marsal asa lam magodak kamu norfoni i bahen kariwao na julu sikap ni harus iniinong na purik do ilewat tu poso-poso purik bunga aik pangalopon ni boras at orang so apala masak dope borasi garida manguton halak na bistar muengon nau manak kasi puriki ia di bagasan na udang do nadenggan tu pamatang sarana, protein, dohot nutrisi. Sialan ini tung dengan do tu pamatang dohot hati pasong dicok. Letung HP dengan dan apalah di dokter asa purikima menggutihon harus di naturas nubur. Karena siang harus sido poso-poso dapotan guru na dinggat tidak dina isarani hatatahan ni pamatang manang somar tadok na ingot antibody na mapaitahap pamatangi ini habis taran songoni muse ihot rohani na toras na tu poso-posona sebaliknya poso-poso itu na toras na jalan mangurui na didok na sindrom kamamati ni poso-poso olong may di harosok manang di asal koton ni naturas tu anak may pertudion nadinggan jala toras di barhod do tu poso-poso na baru tu kipas do poso-poso molo dapat harus ni omak may losong do halak na persea dinggat do pertudion na molo dapatan si inumon nadinggan jalan natutu gabi boy marhamonangan pangalusudi panah dosa nang kajakan terus majalo si pangano manang sinuman siang apa di bata dot persauran tu Kristus nagabi batu hamuduan na mangalehon hamuduan tu halak na posea laho mangalo nasa kuaso na adong di portinyo dot habulun nasa na pinaruar siyan pikiran do pangalaho na rodo isiyan nasa natajalo di bagasar roha perbagasan manang panggurani roha akay sa na rodo isiyan ragam ni barita jala diba siyani ima siya media sosial dohot persauran siganupa mula kasi panganong manang sinuman na dinggat di jalo roha perbagasan siyan portilyon
jadi pangalaho na tingkat kita. Alay molo sa balik na kana jahat at kana sulugan jalo dari pangalaho na jahat maruwaras siya. Alay mo sa balik na molo nga prabagasat tayo na oras si pangaran do sinumon siya kata ni bata. At kanauli maruwar siyan pangalahot na nabedia jala na siya. So ni mazolo pertanyaan nata sa dayon nang lupa mo kadungan like, subscribe, jala sabihin untuk kadongan. Siya ni nunga pasudot tamuna. Lavo mangurupi atau tolhas ni barita nauli nakiti di gadito. Saya di pasu-pasu Tuhan tayo mahita sa Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.